Wahai Panglima Jenderal Sudirman, lihatlah ke bawah dari langit pengorbanan. Apa yang kau wariskan telah mereka jadikan ladang penghancuran. Apa yang dulu suci, kini diludahi oleh kekuasaan. Engkau dulu bertaruh nyawa demi kemerdekaan. Mereka hari ini bertaruh kebohongan demi kekuasaan. Dulu kau tempuh hutan dan hujan. Kini mereka tempuh panggung pencitraan. Engkau rela tubuhmu rapuh demi perjuangan. Mereka kuat, tapi jiwanya busuk oleh kepalsuan. Kau hidup sederhana dalam perjuangan. Mereka hidup mewah dalam kemunafikan. Wahai Panglima, mereka gila jabatan, bahkan rela palsukan ijazah demi kedudukan. Yang jujur dikeluarkan tanpa pertimbangan. Yang berdusta dipuja dengan pujian. Pejabat berlomba dalam kemewahan, tapi lupa bahwa rakyat hidup dalam kekurangan. Setiap pemilu jadi ajang hiburan. Panggung janji dibuka dengan kebohongan. Bansos ditebar penuh perhitungan. Rakyat dibodohi dengan program kebijakan. Padahal itu hanya alat untuk kelanggengan kekuasaan, bukan bentuk kasih sayang atau perhatian. Rakyat disuruh sabar dalam kesulitan, tapi mereka pesta pora dalam kegelapan. Rakyat diminta patuh pada aturan, tapi mereka langgar hukum dengan kekebalan. Media disuap untuk pembenaran. Yang jujur disensor, yang busuk disanjung habis-habisan. Wahai Panglima, di mana letak keadilan jika hukum hanya berpihak pada kekuasaan, jika polisi melindungi kebatilan, dan jaksa bersekongkol dalam kejahatan, jika hakim menjatuhkan vonis karena tekanan, dan penguasa tersenyum penuh kemenangan. Rakyat menangis dalam keheningan karena suara mereka tak lagi punya kekuatan. Para ulama dibungkam dengan tuduhan, lalu para buzzer diangkat sebagai teladan. Fatwa diganti dengan narasi pesanan. Ayat disingkirkan demi suara partaian. Yang benar dimusuhi oleh kekuasaan. Yang pura-pura baik dijadikan panutan. Wahai Panglima, lihatlah wajah rakyat di jalanan yang hidup hanya dengan harapan dan kelaparan, yang menatap ke langit menunggu pertolongan karena ke bumi mereka tak dapat keadilan. Anak-anak kelaparan tak punya pendidikan, sementara anak pejabat bergelimang fasilitas dan kemudahan. Yang miskin diintimidasi dengan aturan, yang kaya dilindungi dengan kekebalan. Wahai Panglima, negeri ini telah berubah menjadi ladang pengkhianatan. Dari darahmu yang suci jadi lumpur pengkhianatan. Dari semangat juang jadi kekuasaan dan warisan. Dari pengorbanan jadi panggung penindasan. Dan kami, rakyat yang tak punya kekuasaan, hanya bisa menangis dalam kesunyian. Hanya bisa berdoa agar langit mendengar keluhan, agar Tuhan tak membiarkan kami dalam kehancuran. Jika suara rakyat tak lagi didengarkan, maka doa rakyat akan jadi pengguncang kekuasaan. Jika hukum tak lagi ditegakkan, maka langit akan turun membawa kehancuran. Salam akal sehat dari Mufti Al-Karfani, anak pedesaan. Wahai Panglima Jenderal Sudirman, lihatlah ke bawah dari langit pengorbanan. Apa yang kau wariskan telah mereka jadikan ladang penghancuran. Apa yang dulu suci, kini diludahi oleh kekuasaan. Engkau dulu bertaruh nyawa demi kemerdekaan. Mereka hari ini bertaruh kebohongan demi kekuasaan. Dulu kau tempuh hutan dan hujan. Kini mereka tempuh panggung pencitraan. Engkau rela tubuhmu rapuh demi perjuangan. Mereka kuat, tapi jiwanya busuk oleh kepalsuan. Kau hidup sederhana dalam perjuangan. Mereka hidup mewah dalam kemunafikan. Wahai Panglima, mereka gila jabatan, bahkan rela palsukan ijazah demi kedudukan. Yang jujur dikeluarkan tanpa pertimbangan. Yang berdusta dipuja dengan pujian. Pejabat berlomba dalam kemewahan, tapi lupa bahwa rakyat hidup dalam kekurangan. Setiap pemilu jadi ajang hiburan. Panggung janji dibuka dengan kebohongan. Bansos ditebar penuh perhitungan. Rakyat dibodohi dengan program kebijakan. Padahal itu hanya alat untuk kelanggengan kekuasaan, bukan bentuk kasih sayang atau perhatian. Rakyat disuruh sabar dalam kesulitan, tapi mereka pesta pora dalam kegelapan. Rakyat diminta patuh pada aturan, tapi mereka langgar hukum dengan kekebalan. Media disuap untuk pembenaran. Yang jujur disensor, yang busuk disanjung habis-habisan. Wahai Panglima, di mana letak keadilan jika hukum hanya berpihak pada kekuasaan, jika polisi melindungi kebatilan, dan jaksa bersekongkol dalam kejahatan, jika hakim menjatuhkan vonis karena tekanan, dan penguasa tersenyum penuh kemenangan. Rakyat menangis dalam keheningan karena suara mereka tak lagi punya kekuatan. Para ulama dibungkam dengan tuduhan, lalu para buzzer diangkat sebagai teladan. Fatwa diganti dengan narasi pesanan. Ayat disingkirkan demi suara partaian. Yang benar dimusuhi oleh kekuasaan. Yang pura-pura baik dijadikan panutan. Wahai Panglima,
Lihatlah wajah rakyat di jalanan yang hidup hanya dengan harapan dan kelaparan, yang menatap ke langit, menunggu pertolongan karena ke bumi. Mereka tak dapat keadilan. Anak-anak kelaparan tak punya pendidikan, sementara anak pejabat bergelimang fasilitas dan kemudahan. Yang miskin diintimidasi dengan aturan, yang kaya dilindungi dengan kekebalan. Wahai Panglima, negeri ini telah berubah menjadi ladang pengkhianatan. Dari darahmu yang suci, jadi lumpur pengkhianatan. Dari semangat juang, jadi kekuasaan dan warisan. Dari pengorbanan, jadi panggung penindasan. Dan kami, rakyat yang tak punya kekuasaan, hanya bisa menangis dalam kesunyian, hanya bisa berdoa agar langit mendengar keluhan, agar Tuhan tak membiarkan kami dalam kehancuran. Jika suara rakyat tak lagi didengarkan, maka doa rakyat akan jadi pengguncang kekuasaan. Jika hukum tak lagi ditegakkan, maka langit akan turun membawa kehancuran. Salam akal sehat dari Mufti Al-Karfani, anak pedesaan.